Kangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Mo rem pondet sita hem nangtum chiru dam longle, non pen nangthan dun-etlo netum. Tok. To tangte ilitum kapathu abang le pangcheng ponphit lonang. Aphrangsi banghini aphan ta kardom lo. Kardom. Kardom. Kechengsi ke nanglitum aphan akejoi nai question pensi nang-arju ponpo, choi ke di. Oi ta. Lapuson helo question ke ho, nanglitum lang pame non. Non malom joike pen tangka chepalong arloso atum dopiklo, lasi Facebook along viral dambom arloso akur kosonlo? Jongsi nanglitum thekdet pulote nanglitum tangka 1000 long ponpo, lasi prapjin pen 45 second vet jo. Option ke? Option ke lapuson henlo jo. Non malom joike pen tangka chepalong arloso atum dopiklo, lasi Facebook along viral dambom arloso akur kosonlo? Option A, Teronpi, option B, Tokbipi, option C, Terangpi, lapen option D, Bepi. Tokbipi jibon la neting. Ne ta lasonsi mathabom tika Tokbipi jibon. Option B lo sir, Tokbipi. Option B, Tokbipi lo ke di pulote kecheck nangpo, to langdet nangto. Yes, option B, Tokbipi veklo, lake answer choklimlo 100%. Nanglitum 1000 tangka hai pon tanglo. Adunthu, a-question e lapu henlo jo. Pi apotsi arloso atum ahem chedun lote non ke-enbom a-number along ta mo call leledet titilo. Lasi nanglitum abangke prapjin pen answer abangke nangpi-ik phit non. Lasi neli computer screen along nanglitum a-option abang nangpi-ikpo jo. Lahenlo option ke. Option A, hem asai dopik amat mobile en-e. Option B, okorjang ahut pinso chingki dopik amat so number en ahedet. Anke option C, apinan mobile pen longledet. Option D, mobile sakpi rai apinan. Kalo bang poko, answer ke. Neli delo ko ne tha mati chini helang ma answer an kesung le mati chini. Option B, okorjang ahut pinso chingki dopik amat laso number en ahedet. Pulote option B lo ke di, check det nang tangte ho dei ho. Yes, kalanglo, option B lo, chokdetlo, so answer e, chokvetlo. Neli kachinidet ke aphrang ne ek te en ahedet mati number. Nanglitum 2000 ke hai ponlo, lasi 3000 aphan ne aphrang damthu nang. Langding Pharoiring pu koloso film alongsi labangso dialogue kedo lo. Computer screen along option pi-ik pon neli. Option A, malong amonjir. Option B, kanghon amekkri. Lapen dothulang lake option C, bokolapo, lapen option D, pathong kolo. Option nangpi-etlo, lasi prapjin pen answer nangpi phit non. To, tangte. Option A lo. Eta A lo ko, neli A lo, pen A lo. Neli pen ta A lo. Tangte option A lo ke di. Option A ke chokchedetlo, same itum recharge lep sinang. Labangso dialogue ke bokolapo alongsi do ahokpet ke. Tent seat open for all communities, labangso aphuthak hamphang asong atum ko-an chesonglo. Neli computer screen along pi-ikpo option ke. Option A lake chesongse, option B chinine, option C ajahak atum chesong, option D ketong thekthe. Kapulo ma ka lahei ne thekthe ti kani ke. Itai phu gorom laplo ko thekthe dolo. Option C abang jibon, chu alam labangso aphuthak Dongkamukam along hamphang asong atum kachesong ne thek-en longle, lasi option C pu ne ahin pen atheng. Kalanglo, option C lo. Ari chokdet ma ko ne kipu e. Thek pule kong sana di, thek pulo ke neli theklong nangpha. Ajahak hamphang asong atum chesongbomlo ke labangso aphuthak tame. Lasi neli ta option C pu-ikletlo ti. Amonit si kelang luhi jong ko thek thekser le ko di nang he.